Ya tabi bala mayuh tabi semua peninga lebih agi kita ke mending ka YouTube ba ruai rumah panjai kita tu ke sekali tu jalai aku datai baru nampung cerita pengingat tuai tu lansam enggau julan lalu ka sekali tu nya ba tusun ti ke 36. Nyadi ba tusun nyen tadi kita nya udah ninga ka seduai tu nya tadi lansam enggau julan tu datai ba rumah endo meni mental batu endo riap tampun bubu ke alai endo meni tu tadi lalu ngajar seduai mayuh macam pengawa meh dikena seduai ngidup kediri. Nya alai nyau mayuh utai udah diajar siku nya ke seduai iya, seduai iya pan lalu uhh madah diri ka pulai ke menua ke laban enggai ke orang di menua din nya tusah ati lama nganti seduai ke pulai ne tadi. Nya alai lebuh ke pulai nya tadi dia seduai iya danjung Bujang Baning enggau Bujang Belukok orang ke nyadi jejaga ba rumah endo meni mental batu endo riap tampun bubu nya tadi. Lalu endo meni pun lalu sama enggau mega nganjung seduai iya ngagai pun jalai. Aaa nya umbas iya pengelama sida ke bejalai tadi dia sida pan lalu datai ba pun jalai. Datai dia endo meni lalu bejaku baru enggau seduai iya. Adum lansam endo julan sebedau kitai beserara sekali agi aku nya enggai enda mekal seduai enggau jaku. Nyadi udah tu lagi sereta seduai ngelebus nyin dah ari batu nyin. Anang tinggal seduai tang sama bepegai jari. Seduai enda tau enda terjun ngagai lubok nya mulai kediri laban nadai jalai bukai ditengah seduai deh mulai kediri ngagai menua kita kin ke enti enda terjun ari lubok nya. Jalai datai seduai din lagi. Dia bala orang ke agi nganti ba penai nya sama bela begau magang meda seduai pansut ari lubok batu nya. Tai ingat lebuh orang nanya seduai anang sekali kali dulu madah ka penunga seduai. Anang madah ka kini seduai nya enda temu sekumbang sida ngiga seduai. Madi nuan dua lansam madah kediri nemu endo julan dalam lubok batu nya lebuh nuan ke nyelam. Nyau jemah ila ti seduai deka madah tauka nusi ke orang nya baru seduai nya tau nusi. Pia ke endo meni bejaku enggau lansam seduai julan nya tadi. Nya. Tu naka ku begulai enggau seduai ke sekali tu. Dudi ila nyema enti kitai nya agi begulai engka nya dalam mimpi meh kini ti nadai kebuah eka besai kitai nya tau betemu baru. Engka nadai iya tang ti bisi utai ke enda tau enda endur kitai betemu bisi kitai betemu baru tang dalam mimpi. Seduai enda tau enda nyaga diri enggau manah lalu ingat ka semua ajar aku ngagai seduai au. Pia ku endo meni mental batu bejaku enggau seduai iya. Nya alai lansam seduai julan lalu nabi meni serta meri terima kasih ngagai iya kelebih agi pasal. ajar iya ngagai seduai iya sekumbang ke begulai enggau iya enda lama. Nyelai sida tiga perlu sama betabi. Udah nya seduai pan lalu mupuk bejalai nuju tiku batu ke ditunjuk ka endo meni nya ngagai seduai iya. Nyadi bala sida Jawa aaa sida Ensali enggau bala ke bukai ke agi mengkang aaa bekerungguk nganti ba tebing sungai ne tadi sama agi bekejengau nya merening ngagai tengah lubok batu nya kian. Bala sida ke rumpas rumpas. Udah ninga jaku Jawa dulu agi ari nya, bisi siku dua ke deka nguji nyelam julan tu tadi. Ngicha ke bisi temu meh ku ati weh. Pia ku ati sida din. Laban sebarang tetemu ke julan nya deka nerima upah ke besai ari Jawa tu tadi. Taja pia sida nadai nyengala berani terjun ba endur jul batu ke alai kaki uhh ensali nya tadi asai ke tarit utai. Sida iya semina nguji ngama ngama utai sebelah tebing nya dia. Ni ka bisi te sebelah tebing laban nya. Endang sigi nadai dia. Nama utai ke bisi dia. Meda siku dua sida nya ke berani tadi dia, sida bukai pun bisi ati ke ka nguji. Nama deh nyau mayuh semayuh bala nya tadi nya baka ringin sida iya. Beselam ke utai sebelah tisi tebing lubok nya tadi nya ba utai ke pabu nya deh. Nyadi menua sida ti agi besagam ke utai nisi tebing lubok batu nya tadi. Dia sida meda ai tak berebuk ba semak jol batu muak ngagai ai ke dalam seberai nyin. Besai rebuk nya dipeda sida iya. Nya alai meda utai baka nya dia sida ke ba ai nya tadi tak rari men sida enda bapai enda bindai. Ngidup kediri laban ku ati sida iya utai ke berebuk nya tadi tentu nya Antu ai nya datai da deka ngentun sida dalam ai kin. Pia ku aaa runding sida nya tadi. Nyadi orang ke da pantai penyu beterauh ngasuh sida ira ari jampat ke ari ai nya. Lebuh lansam seruai julan tu datai ba tiku batu ke ditunjuk ka endo meni mental batu nya tadi. Dia deh seduai iya lalu tepeda ke lubok ai ba lubok nya chiru amat ai nya ku jerita. Baka ku ulih peda utai datai da baruh din. Au taja pia bisi ga geli geli ga ati seduai iya lebuh ke merening lubok nya tadi laban seduai nemu lubok nya endang dalam. Aa seduai sama beperening pangan diri tudah julan nyangka laban tudah tuai ke indu mega nya kini berupai enda takut iya ka terjun ngagai lubok nya. Meda baka nya dia lansam tulu bejaku enggau iya julan nama nuan tebaka takut peda aku dah pia ku lansam. Takut meh aku tu lansam. Enda kala ku meda ai baka nya. Ku iya nyaut. Iya enti nuan takut terjun agi nya lalu enda pulai meh tua. Ku lansam tu madah ke julan nya tadi. Ninga nuan endo meni iya madah ke narai jalai bukai kena tua pulai deh ti tua enda terjun. Ngagai lubok nya. Pia ko lansam tu madah ke julan nya tadi. Aaa nya meh seduai iya tadi nya ke ka terjun hari nya tadi tang tudah aaa julan tu ka ke kakang. Nya meh lansi ku nemu meh aku utai ke padah ke iya tang. Tang ati aku tu enda ulih baik aku terjun kin. Ku iya nyaut lansam tadi. Empa penakut iya nya tadi julan tu. Enggai tentu merening ngagai lubok nya. Iya semina nyeling-nyeling aja. Amat penyau begenih luong ka penalam lubok nya da peda. Nya alai sigi bisi endar mah ati kitai takut da meda utai bansa nya. Nya alai julan tu tadi tak suah agi iya ka bepegai ba lansi laban irau diri te labuh ngagai lubok nya tadi. Kati ti nuan terjun dulu deh udah nya aku nitih dudi nangkan nuan. Pia ku Lansam madah ke Julan. Enggai ku Lansam enggai. Dini aku deka terjun dulu dasuh adi. Ni ku nemu gaya utai dalam ai dia enti aku nya terengkah din agi. Ku Julan ke nyaut tadi. Ti nuan mai aku terjun sama terjun meh tuah. Ti datai sama datai, ti enda sama enda, ti mati sama mati ga. Pia ku Julan weh bejaku enggau Lansi enggau Lansam nya tadi. Ne sinu ati kitai ninga jaku rindu munyi nya neh. Ya. Ba riam Julan kasih ga aku meda nuan takut amat. Pia ku Lansam nyaut Julan weh. Udah nya seduai perlu sama bepegai jari. Ingat Julan. Nama ku niap datai ba tiga tua sama terjun agi au. Pia ku Lansam madah ke Julan. Julan tu semina nganggut kepala iya aja. Nyelai seduai apan lalu mansang semak ngagai tisi lubok nya tadi. Datai ba endur kalai seduai deka terjun dia seduai sama ngetu. Ari tu tuah terjun julan. Ingat, aku deka niap ari satu ngagai tiga, datai ba tiga tuah sama terjun. Ku Lansam, nyelai Lansam pan lalu perengkah ngitung. Satu, dua, tiga. Seduai lalu sama-sama terjun lalu terengkah ba lubok din nih. Empa penakut julan ke terjun nya tadi dia meh seduai terengkah ba ai din dia iya lalu merap lansam tu tadi lalu besekukut ba siku nya enggai diri tak beserara ari lansam. Nya meh tudah lansam wai nyu asai kena ulih nyemerai dalam ai din laban iya ke nyu diperekuh ke julan nya tadi. Aaa nama daya meh seduai iya terengkah dalam lubok nya tadi sepi te asai ke muai diri ari puchuk kayu. Muti kena baka pengelabuh batu. Tak melepung asai sepi seduai iya nurun ke baruh kin. Umas iya pengelama seduai ke ngenatai kediri da baruh din ba kaki lubok nya dah. Taja pa nya dalam ai tang utai tak nampak magang-magang da peda seduai iya. Iya meh seduai terengkah da baruh din tadi dia julan ka bekerenut ba lansam nya tadi ti nyau lembut tulang dia. Iya nyunda dapat bepegai ba tubuh nama nya lansam agi. Tang meh nyau deka melengka iya nya tadi. Meda baka nya lansam lalu nangkap sereta lalu merap iya. Nya alai lansam pan lalu bejalai. Peda iya utai tak tampak deh. Iya nya lalu bejalai beguai-guai deh nya naban ka julan nya tadi. Empa pemendar iya ke merap naban ka julan nya tadi nya meh tudah lansam wai nyau seseput asai ke deka luput ga iya. Nyau merebuk-merebuk idung tudah tuai deh. Iya perlu nyungkah, ngejut, nuju utai ke tampak nya tadi. Sepi udah nya iya lalu ngasai diri tau pansut semak jul batu ke alai iya nyelam ngiga julan tumu pagi tadi. Aaa nyau jejengap dia nya tadi mansut diri sambil ngepit julan tu ngena jari sepiak. Aaa meda nyeta lansam surai julan tadi. Pansut ari dalam ai dia durang perlu begau dinya nih. Nya meh Jawa seduai Ensali lalu belanda ka ai kian ngandak anak seduai iya. Orang bukai pen sama baka nya mega. Nyau sama besun-sun mansang ka ai kin tadi. Nyau datai ba tanah ke mabuk lalu nanggung julan mansang ngagai bala ke nyau beterudus mansang ngagai seduai iya. Sereta iya datai ba Jawa dia lansam palu nyua ke julan ngagai jari Jawa kandang udah orang ramang deka ngambi anak iya. Leban iya udah kelalu bangat lelak ngepit julan ari dalam ai nyen tadi dia lansam nyelemi tulang. Iya perlu rebah ba kaki apai iya dia. Nyalai sali perlu enda chechamang lalu nanggung anak iya. Bala bukai baka sak kandau pan lalu besaup mega nanggung lansam tu mai iya pulai ke tebing. Datai da tebing dia julan seduai lansam lalu bengkah sida aba tanah kelandai. Maya nya seduai iya sama enda nemu diri nya meh bala Iban enggau Beketan iya ke deka ngidup ka seduai nya tadi. Nyau enda nemu agi tak enggau barang chara iya ke temu sida iya. Aaa nyau kelama-lama baru seduai sama tebatuk lalu ngujung ke mata seduai sama enchelak. Meda seduai sama udah ngeleda orang perlu mayung ne empa pengaga ati sida iya meda seduai nya tadi sama ngeleda. Mula tadi sigi irau sida ngumbai seduai tu tadi bisi nama-nama deh. Udah seduai ngeleda tadi dia orang perlu nanggung seduai iya pulai ke rumah. Nya meh tudah bini Jawa ke nyabak tusah ati weh. Nyukai munyi sabak tusah ati agi tang meh nyu sabak gaga. Bukan ni, bukan ni ne entara munyi sabak ke tusah ati enggau sabak gaga uji uji tunda ku dulu. Awak ke kitai nemu bukan ni ko bida iya. Uji ke dia meh. Nya alai hari maya nya sigi udah bulih amat ngalih. Enti iya baka jam kitai diatu nya kira iya pukul tiga pia meh nya ngalih hari. Lebuh nyu datai da rumah tadi dia lansam sudah julan pan nyau udah sama bela pulai baka selama meh seduai iya semina julan ke agi bisi da peda lemi tulang. Iya enda dasuh indai iya diau da sadau din dulu laban ne bedau ka ngasuh anak inya kediri atas din. Nya alai peninduk iya lalu dipindah ngagai bilik besai da baruh dia. Nyadi bala orang ke deruai nyau penuh ga ngulu tudah lansam tadi. Mayuh meh orang nguji deka nanya iya pasal cherita iya ke nyelam ngidup ke julan nya tadi tang iya baka ka enda tentu deka nyaut sida iya. Engkai lagi enda agi ingat ke jaku uhh endo meni mental batu nyin tadi dah agi ingat kita. Enda ngasuh madah ku orang sekali kali au. Eii uji kita nya anang guai ngachau dum lansam nya dulu kita. Awak ke iya diau diri dulu dah. Ari bukai meh kita berandau enggau iya. Pia ku Jawa madah ke bala sida nya tadi. Laban orang ke mayuh agi nanya lansam nya tadi iya nya bala beketan. Nya alai ninga Jawa enda ngasuh sida berandau enggau lansam enda ga bala beketan tu tadi majak nanya lansam tu agi. Aaa benung sida ti agi betekachau dia tadi. Dinga kenu chapuh ga orang ba pala tangga. Berara ka bala orang pulai ngasu ah. Ingat kita bala sida pulai ngasu nya mayuh sida ngasu ari pagi nya tadi. Nyadi pagi nya tadi dia sida ke ngasu bisi dua raban. Raban siti betuai ke bukuh lalu sebengkah agi nya tadi. Tuai ke Kunjan. Orang ke baru datai dirara sida ba pala tangga nya tadi nya bala sida bukuh bisi lapan iku sida nya begulai enggau bala Iban. Sida iya bulih dua iku babi enggau siku rusa baru rimbun iku. Utai ke ulih sida nya tadi da tinggal ke sida di tebing ai semak penai din tadi. Lebuh bala sida bukuh datai ba penai sida ba lubok batu dia sida meda utai sebelah nya dia nyup alai laban bekau mensia. Tebing ai baka ke udah ditujah orang Baka lebuh maya nubai. Rumput ambis tusut. Sebelah belah nya dia utai nya tadi bekau orang enda tentu agi. Nama utai tu basa tu. Tentu tu bisi pengawa sida ke tinggal di rumah tu ba penai tu tadi. Pia ko bukuh bejaku kediri. Iya ga ngelama tu nyu nadai kala bekau mensia bangat ngemalat nya ba penaik sida nya tadi. Baka ke dipeda sida lebuh nya. Alai meda bukuh berumban-rumban pulai ke rumah dia sekeda ari bala iya perlu sama nitih semina dua tiga iku aja sida ke agi tinggal da penaik ngemata ke jelu ke ulih sida iya pulai ngasu tadi. Ninga bala sida nembiak madah ke orang ke ngasu udah datai dia orang ke derumah perlu nanya. Bisi bulih sida pia ku tanya orang ke udok deruai. Nadai nama iya bukuh nya iya belanda-landa masang kitu pia ku sida ke nembiak. Udah tentu abis jaku sida ke nembiak ento dia bukuh. Sigi udah nyungah ba pala tangga wai iya perlu beguai guai mansang ngagai bala orang ke betugung ba ruai Jawa nya tadi. Bah nama utai da bakih nama nuan tak gesah deh. Bisi bulih kita ngasu ko Jawa tu nanya bukuh. Nai bisi ah din da tinggal ke kami ba penai kita din. Nama kami meda penaik kitai nyu tawas, nyu palai baka ke bisi alai orang belaya. Pia ku bukuh nanya Jawa. Jadi orang bukai ke sama duduk dia tadi sama enda memunyi. Bala bukai ke enggau bukuh ke sama nitih ke iya pulai ke rumah pan nyu datai magang udah nya ya. Nya kami tu berumban pulai ke rumah. Engkau tetap bisi enda manah jadi ba kita ke tinggal di rumah. Ku tudah bukuh. Uhh nadai bakih. Nadai utai nya ngala ngasuh tusah ati. Ila meh nganti kita nya sama udah jenuh aku nya nusi ke ngagai nuan nusi ke kita. Diatu ti kita nya amat bisi bulih ngasu. Intu mung utai nya. Nama utai ke ulih kita? Pia ku Jawa. Nya alai bukuh lalu madah ke utai ke ulih sida iya ngasu ne tadi. Ninga Jawa madah kediri bedau ka nusi nama kebuah penaik sida iya ke nyau palai da peda da tadi bekau kaki mensia enda temu tunga. Sida pan nya enda mega kiruh enda mega ibuh ke nya. Nya alai sida lalu nurun kai magang laban deka nunu babi enggau rusa iya ke ulih bala sida ke ngasu tadi. Nah sida pan lalu beidup ke api semak penaik nya tadi laban ba endur nya enda sigi alai bala sida jawa ngelama tu tadi. Betunu ke jelu ti sida bisi bulih jelu maya ke begiga ke kampung kian. Anak lama dunya tadi peda datai ga bala raban sida ti kedua pulai ngasu. Peda kenu ngusan babi dua iku ga benung ngelempai. Siku dema ka bisi iya sepemaut ngeli iya. Nya meh bala sida tadi chukup gaga magang meda pemujur sida ke ngasu nya tadi. Jarang kami bulih babi ngemayuh tu ti kami ngasu ngelama tu. Abis iya mayuh dua iku tu. Tak lima iku ulih sida iya enggau siku rusa. Manah amat nasit kitai tu begulai ngasu. Pelaba aku tuah tu nyangka bai bala madik kitai nya ari lubok numpu nyin. Pia ku tudah Tingang bejaku ai. Nya siku babi ke ngelampai nya tumbuk makih aku entigar nya tadi. Apu laju amat iya belanda ngagai udok ti kita meda. Enda aku kala meda orang nya baka iya nya udah enggau aku begulai. Pia ku melapit bejaku ai. Nya meh tudah entigar tuchum-tuchum ga ninga melapit tu nusi pengelaju iya ke belanda ngesah udok tadi maya sida ke ngasu nya. Nya meh dipuji melapit tadi adet seng-seng idung tudah tuai ne kati ku enda pia ku ai. Au. Nama dah nyo gagau meh semua sida dia tadi betunu ngintu enggau bebela ke babi enggau rusa ke ulih sida ngasu yen tadi. Babi ke tai umbas iya pengemu iya ka sepemaut ngeli nya tadi engka bisi iya ke mengempat tunjuk penebal gemuk iya. Pei raya nya neh au. Nya meh bala Iban enggau Beketan nyau baka ke deka begawai. Empa pengerami sida iya betunu bepakai ke tunu babi nya. Tak ni ku ati nadai ne tagang. Sapa tegar makai. Au ngulih nunu kediri. Bisi nyau nama nya sedanah nyau ngelik diri bala Iban enggau Beketan bejamah ke tunu babi. Empa pemendar ke makai nya tadi. Nyadi pengawa sida ti ngintu babi enggau rusa nya tadi pen tembu. Kira iya umbas iya hari. Babi enggau rusa iya ke ulih sida nya tadi lalu dibagi sekayu rumah tang dua iku nya tinggal ba bilik jawa. Tiga iku ke bukai nya sama dibagi. Nyadi bala Beketan ari menua sida Entair enggau menua sida Tingang agi netan ke Jawa dia bedau dosoi pulai laban enggai ke nadai enggau sida iya makai babi iya ke ulih sida nyin tadi ku iya. Aaa benung orang ke betetak ke babi enggau rusa nyin tadi ba tanju Jawa. Dia Jawa lalu bejaku. Ha. Laban tu nya mayuh endar babi tu ulih kitai. Nya alai malam tu kitai berami baru ba rumah aku tu. Aku pia mega berasai rindu rami endar laban anak aku Julan Enggau Igat Lansam sama nadai apan nama diatu udah bekau ke bebadi ba penai kitai pagi tadi. Pia ku Jawa. Ninga Jawa madah ke Lansam seruai Julan bisi bebadi. Dia deh bala orang ke ngasu tak kenyit magang laban sida lalu badau nemu cherita nya. Nyelai meda bala tak bekebengap deka nemu dia Jawa madah kediri deka nusi ke sida berita nya nganti sida sama udah jenuh malam nya lagi. Lagi meh aku nya madah ke cherita iya ngagai kita. Ku Jawa, nyelaya pan lalu ka nuduk kediri lebuh ke bejaku nya tadi. Tang bedau terengkah burit iya tadi. Dinga kenu kijang iya ke disimpan sida dalam sangkar ba ujung tanju din tadi tak merauk oi. Ya. Nama tu apus ditu pia ba aaa tusun ti ke 36 tu. Ya. Nya alai nadai ku enggau meh udah tu nya kitai mindah baru ninga ka tusun ti ke 37 nangkan ke tu au. Nya alai anang guai mindah ke bukai kita nganti maya 37 nya pansut. Diatu ku mupok dulu meh au. bisi dipantih, bisi titi, bisi ditali, bisi dichuan, bisi diteladan, bisi ditunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk bidi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampai rita jaga petara raja selempeta ini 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 andan sapa nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat.